Ngokukholwa. Nokutenda. Sungathola into yasezulwini khathesi. Ungachiwana chinhu chekudenga namanje. Thatha. Tora. Akube kuwe njengokukholwa kwakho. Ngazive kwauri sokutenda kwako. Woyu. Now uyafika lapha. Ari kusvika panapa. Uzokhuluma lo Jesu. Auya kuzotaura naJesu. Ngineqiniso lokuthi ndine chokwadi chokuti wayesezwile ngodumo lukaJesu. Wakanga anzwa nezvembiri yaJesu. Glory to God. Ivangeli likaJesu walizwa ngobufakazi. Angena kuye. Yes. Ubufakazi, intshumayelo yafika kuye ngendlela yokulandiselwa ngabantu okwenzeka izinto khona. Wababona abanye kwakho. Iziphofu ziyabona. Mapofu anoona. Amalephero ayahlanza. Vane maperembudzi anonatswa. Abangakhulumiyo bayakhuluma. Vanotaura vasingatauri vanotaura. Ukukholwa kwakhe sekuvukile. Rutendo rwake rwamuka. Solubona ngale kokugula. Akuona uko kokurwara uko. Sekubona ukuphila kwenceku yakhe. Akuona kupora kwemuranda wake. Ubaba lo. Baba ava. Sekholiwe. Watenda imbodzai. Ngamanye amazwi bazalwane. Ngamamwe mashoko. Ijaha lakhe inceku yakhe isivele isiphilile. Muranda wake watopora. Asigobiseni amakhanda, sivala amehlo, sithandaze. Egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oyiNgcwele. Siyakubonga, Nkosi yami, ngokuba sesifikile esikhathini esiqhakathekileyo nesisihloniphayo sezwi lakho. Esikucelayo yikuthi, njengowakwenza kunhliziyo kaLydia, Baba, vula inhliziyo omunye nomunye, Baba, sikuzwe ukhuluma phakathi kwethu. Jehova, makuthi, Baba, bonke, Baba, abalezidingo zabo, Thixo wami, mabazuze ezwini lakho. Abagulayo mabaphiliswe, uzale kusha, ungcwelise, wembese ngamandla kaMoya oyiNgcwele, Thixo, uqede zonke izinhlupho ebantwini. Sicela lokhu ngoJesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sihlale phansi sizwe ilizwi likaThixo. Garedi pasi. Siyabingelelana ekuseni ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Tinokwazisana mangwanani ano nezita raIshe wedu Jesu Kristu. Sibonga inkosi esivumeleyo sihlangane lapha ngokungananzelelanga ukuthi sesihlangene. Tinotenda Mwari vatitendera kuti tiungane pano nomuungano watanga tisina kutarisira kuti tingasangana. Manje sekuyisikhathi sokuba sizwe ilizwi lenkosi. Yave nguva yekuti tiye zvino tichinzwa shoko raMwari. Ilizwi lenkosi likuphila kwethu. Shoko raIshe ndeupenyu kwatiri. Singafika ezwini lenkosi, siyaphaphama. Tikasvika pashoko raShe, tinopengenuka. Asigidi hayi, kodwa sithi amen. Hatidzani, asi tinongoti amen. Nxa sithi amen, Kana tichiti amen, sihlanganela labasezulwini tiri kusanganirana nevekudenga kundumiso abayinikeza uThixo uBaba. Amen. kurumbidzo yavanopa kuna Mwari Baba. Yabona mzalwane, ungathula wenze kubi too much. Unoona mudikani, ukanyarara unenge waita chinhu chakashata kwazvo. Awujabulisi lami umzalwane wakho. Hausi kumbofadza neni mudikani wako. Nxa ungajabulisi mina, uThixo ke? Kana usingafadzi ivo ko Mwari ke? UThixo kafuni mavila. Mwari haadi simbe. Ungafika kuThixo, phila ngegama lenkosi. Ukasvika kuna Mwari, rarama nezita raShe. Inkonzo le ngenhliziyo, bantu. Shumiro ino ndeyomweya, ndeyomwoyo. Ivele enhliziyweni. Inobva pamwoyo. Muphe uThixo inkonzo epheleleyo. Ipa Mwari shumiro yakaperera. Haleluya. Glory to God. Sibonge ekuseni, sesifikile esikhathini sokuba sizwe ilizwi lenkosi. Tinotenda mangwanani, tasvika pakuti tichinzwa nguva yeshumiro yaMwari. Sicabange ukuthi sibuye lapha sizo broadcaster silapha ethempelini Tafunga kuti tiuye pano tizobroadcasta tiri pano patemberi ukuze abazalwane endaweni zonke basizwe kahle. kuti vazvarwa vatinzwe zvakanaka kunzvimbo dzose. UThixo usiphile indaba yokukholwa. Haleluya. Mwari vatipa nyaya yokutenda pakati pedu. Haleluya. Ukukholwa kuyamangalisa. Kutenda kunoshamisa. Asikuzweni ukuthi kuyini kwabase Hebrews chapter 11 verse 1. Hatikunzwei kuti kunoreva kuti kudini kuna vaHebheru chapter 11 verse 1. Ukukholwa kukuthemba okubhekwayo, kungukubona okungabonwayo. Zvino kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingavoni. Nansi into emangalisayo ekhona kumuntu wonke, sadalwa silayo into le, ithiwa yikukholwa. Hechi chinhu chinoshamisa chatakasikwa mumwe nomumwe ainacho. Chinhu chacho ndicho chinonzi kutenda. Ukukholwa kuwukuthemba okubhekwayo. Zvino kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira kuyikubona okungabonwayo. nechiratidzo chezvinhu zvatisingavoni. Okungabonwayo kuyabonakala, eh? Chisingavonekwi chinovonekwa nhai? So lapha into ezingabonakaliyo singazibona. Apa zvinoreva kuti zvinhu zvatisingavoni tinogona kuzozvivona. Nansi isimanga ekuseni. Hechi chishamiso mangwanani. Ngokukholwa Nokutenda sizabona izinto ezingabonwa ngamehlo. tichaona zvinhu zvisingaonekwi nameso. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Uyathanda ukuthi uzibone? Unoda kuzviona? Uyafuna ukubona? Unoda kuona? Uyafuna ukubona? Unoda kuona? Vula ilihlo langaphakathi. Vhura ziso romukati. Haleluya. Glory to God. Bese usebenzisa ukukholwa. Wochishandisa kutenda. Ngoba ukukholwa Nokuti kutenda kuyikubona okungabonwayo. kuona zvisingavonekwi. Kungabonwa ngubhruru wakho. Zvisingaonekwi nehama yako. Kodwa wena ungakholwa. Asi iwe ukatenda. Uzakubona. Unozviona. Bese ubatshela ngakho. Wochivataurira nezvazvo. Uzabatshela ukuthi inkosi ingenzele lokhu. Wochivaudza kuti Ishe wandiitira zvakati. Haleluya. Umuntu okholwayo uyamangalisa. Ah, munhu anotenda unoshamisa. Umuntu okholwayo Munhu anotenda ubona into ezingabonwayo. unoona zvisingaonekwi. Yeah. Yes. Okubonwayo ngokwamanje bazalwane. Zvinoonekwa ndezvazvino vadikani. Okungabonwayo ngokwaphakade. Asi zvisingaoneki zvino ndezvinoonekwa kusingaperi. Haleluya. Uyathanda ukubona izinto zasezulwini? Unoda kuona zvinhu zvokudenga? Ungakhangeli ngalamehlo enyama la. Usatarisa nameso aya enyama. Awuyikuzibona. Hauzozvioni. Kodwa ungabheka ngelihlo lokukholwa. Asi ukatarisa neziso rokutenda. Namhlanje kuseni. Nhasi mangwanani. Uzabona ezingabonwayo. Uchaona zvisingavonekwi. Haleluya. Glory to God. Ukukholwa. Kutenda. Kuyikuthemba okubhekwayo. Kutenda zvisingavonekwi. Hayi. Zvino kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Kuyikuthemba okubhekwayo. Rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Yeah. Ubhekeleni namhla kumlimi? Wakatarisira chii kuna Mwari? Ulandeni enkonzweni? Wavingei pashumiro? Uzobona abafundisi? Wauya kuzoona vafundisi? Awusoze uphumela lutho. Hauzobudi nechinhu. Uzobona amalayithi? Wauya kuzoona malaitsi? Awusoze uphumela lutho. Unobuda usina chinhu. Kodwa nxa ulanda ulutho lapha. Asi kana wavinga chinhu panapa. Nxa ulento oyifunayo kumlimi. Kana une chinhu chaunoda kuna Mwari. Ukukholwa. Kutenda. Uzakubonela khona. Kuchakuonesa izvo. Haleluya. Glory to God. Sizakuza usubonga lapha. Tichakunzwa wotenda panapa. Ususithi ngiyabonga. Wakuti ndinotenda. Ngoba uyabe sewubonile okungabonwayo. Nokuti unenge wavona zvisingavonekwi. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Namhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Uma ukholwa. Kana uchitenda. Uzayibona into oyifunayo ikhona lapha ezwini lika. Uchaona chinhu chaunoda chirimo mushoko raMwari. Uma ungakasindiswa. Kana usati waponeswa. Usindiso lwakho. Ruponeso rwako. Ungalubona namhla ngokukholwa. Ungaruvona nhasi mangwanani. Haleluya. Awukangcweliswa enhliziyweni. Hausati wacheneswa pamoyo. Ubungcwele bakho. Utsvene hwako. Ukungcweliswa kwakho. Kucheneswa kwako. Ungakubona ngelihlo lokukholwa. Ungakuona neziso rokutenda. Wena iyewe kholwa uThixo. Tenda kuna Mwari. Ukukholwa kuyikuthemba okubhekwayo. Kutenda ndiro rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Ubhekeleni kumlimi? Wakatarisirei kuna Mwari? Uyagula. Unorwara. Ubuye lapho lento ebuhlungu emzimbeni. Wauya pana pano chinhu chinorwadza mumuviri. Ubhekele ukuphila. Wakatarisira upenyu. Kodwa ukholwe. Chibva watenda. Yeah. Uyazikholwa usaphuma umula so. Bva wangotanga kutenda uchiri kubuda muhuta kudaro. Uthi sengiphilile. Ubve wati ndapora ini. Amen. Glory to God. Kholwa ikhanda lichaya. Tenda musoro uchitema. Lisithi kho. Uchiti kho. Kho. Wena uthi iwe uthi ngiyakholwa mina. Ndinotenda ini. Sengifikile enkonzweni. Ndasvika pashumiro. Sengiphilile. Ndapora ini. Kuza kuba kuwe njengokukholwa kwakho. Zvichava kwauri sokutenda kwako. Liyabona zihlobo ezithandekayo. Unoona hama dzinodikanwa. Uma singaba nokukholwa lapha. Tikava nokutenda panapa. Akekho zaphuma ephethe ize. Hakuna uchabuda panapa asina kubata chinhu. Kodwa sonke siyophuma sinakho esikukholwayo. Asi tose tingabuda Hallelujah. panapa tinazvo zvatinenge tatenda. Konke esikubhekayo. Nokuti zvatinotarira. Esikuthembayo lokhu. Zvatinovimba izvo. Ukuthi siza kuzuza namuhla. Kuti tichazviwana nhasi. Uma ukholwa. Kana uchitenda. Usulakho. Watove Amen. nazvo. Amen. Igama lenkosi malibongwe. Glory to God. Hallelujah. Amen. Verse 2. Bathuswa ngakho oyise. 11 verse 2. Verse 2. Nokuti naiko vanhu vakare vakapupurirwa nako zvakanaka. Laba oyise abakhulunywayo ngamakholwa asendulo. Igama lenkosi malibongwe. Ava vekare vari kutaurwa nezvavo ndo vatendi vekare. Amakholwa asendulo. Ndo vatendi vekare. Amazibulo kulokhu kukholwa. Ndo matangwe Yebo. pakutenda. In the exercising of faith. Ipapa pakuita kutenda apa. Amazibulo la. Matangwe aya. Oyise laba. Vana baba. Sitsho Abrahama. Tinoreva vana baba Abrahama. Sitsho oNoah. Vana Noa. Sitsho abo Enoch. Vana Enoki. Labo bonke bona labo. Ivavo vava vatiri kutaura. Bathuswa ngakho lokhu. Vakapupurirwa nako. Babongwa ngumlimu ngakho. Vakapupurirwa zvakanaka kuna Mwari. uThixo wababuka ngokukholwa Mwari kwabo. akavayeva nokutenda ikoko. Bamthokozisa umlimu ngokukholwa kwabo. Vakafadza Mwari Hallelujah. nokutenda uku. Zwana sihlobo. Inzwa hama. Bathuswa ngakho oyise. Vakapupurirwa zvakanaka vana Nawe baba. uyafuna umlimu akuthuse ngakho? Unoda kuti Mwari apupurirwe akupupurire nako? Uyafuna ukuthuswa ngumlimu namhla? Unoda kupupurirwa zvakanaka here naMwari? Unoda here kupupurirwa zvakanaka naMwari? Haleluya. Oh yes, I do. Amen. Yeah, ndinoda kupupurirwa zvakanaka. Mfuna ukuthuswa uku. Iva nokutenda mangwanani ano. Iba nokukholwa namhlanje kuseni. Yes, kholwa. Tenda. uNoah wakholwa kuThixo, waba nokulunga okwenza umlimi wamthatha wahamba laye. Noa akava nokutenda kuna Mwari, akava nokururama, zvikaita kuti Mwari amutore aende naye. Ngifuna ukuthi uEnoch. Amen. Lixole bantu bakamlimi, ngitsho ngifuna ukuthi uEnoch. Amen. uEnoch wakholwa kuThixo, uThixo wajabuliswa yikukholwa kwakhe, walunga man. Uthe uThixo emkhangele so wamthusa. Akapupurirwa naMwari uthi ulungile lo. Ukukholwa kwakhe kwamvezela ukulunga okwenza umlimi wathi hayi angikuchili nawe mhla ngiyahamba lawe. Wayengasekho ngokuba wathathwa nguThixo. Amen. Enoki wakati atenda kuna Mwari, akapupurirwa zvakanaka naMwari. Mwari amupupurira zvakanaka akati uyuyu uyu ndinomutora ndichaenda naye. Akamutora akaenda, haana kuzoonekwa nokuti wakanga atenda akapupurirwa zvakanaka naMwari. uThixo emthusa uEnoki. Mwari amupupurira zvakanaka Enoki. uThixo wajatshuliswa nguEnoki. Mwari akafadzwa naEnoki. uEnoki waba ngumngane kamlimu. Enoki akave shamwari yaMwari. Uyafuna ukuba isihlobo sikaJehova? Unoda kuve hama yaMwari? Lalela mntu wakithi. Teerera munhu Kholwa kuThixo. Tenda kuna Mwari. Uyafuna inkonzo yakho iphumelele? Unoda shumiro yako ibudirire? Kholwa kuThixo. Tenda kuna Mwari. Amen. Glory to God. Inkonzo yabasendulo Shumiro yavakare yabanhle kuJehova. yakava yakanaka kuna Jehovha. Bathuswa ngakho. Vakapupurirwa Lokhu zvakanaka kukholwa lokhu. nokutenda uku. Kusafanana namhlanje. Zvakafanana nanhasi uno. Uyathanda ukujabulisa uThixo? Unoda kufadza Mwari? Kholwa uThixo. Tenda kuna Mwari. Hallelujah. Glory to God. Verse 3. Ngokukholwa siyabona ukuthi amazwe adatshula ngezwi likaThixo, kwaze kwathi izinto ezibonwayo azenziwanga ngezinto ezibonakalayo. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika yakanyatsogarongedzwa nenzwi raMwari, naizvozvo zvinhu zvinovonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinovonekwa. Ngokukholwa uAbela wanikela kuThixo umnikelo omuhle kunekwaKain, wavunyelwa ngakho kwathiwa ulungile, uThixo evumela iminikelo yakhe, nangakho noma efile usakhuluma. Nokutenda Abheri akabayira Mwari chibayiro chakanaka kune chaKaini, akapupurirwa nacho kuti wakanga akarurama, Mwari achipupurira zvipo zvake. Hallelujah. Naiko kutenda iye kunyange afa hake uchangotaura nazvino. uAbela Abel wanikela umnikelo ojabulisa uThixo. Akapa chibayiro chinofadza Mwari. Hatshi ngoba imvu yayinonile. Kwete Hayi. nokuti hwai yakanga yakakora, Kwathi kwete. ukukholwa kwambonela umnikelo ofaneleyo kuthi. Asi rutendo ndo rwakamuratidza Hallelujah. chibayiro chakafanira. Ukukholwa kwakhe Rutendo rwake kwamthuma, rwakamutuma, kwambonela, rukamuvonera, kwamtshengisa, rukamuratidza, wasesenza okufaneleyo. Akachiita zvakafanira. uThixo wamkela umnikelo wakho omuhle. Mwari akagamuchira chibayiro chake. Umnikelo wona lo, Chibayiro icho, ngenxa yokuthi ukwenze ngokukholwa, nokuti wakachiita nokutenda, wavunyelwa nguThixo. Chikagamuchirwa naMwari. Uyakuzwa khona? Amen. Waqala wakholwa. Akatanga atenda. Esekholiwe. Atenda. Ukukholwa kwambonisa umnikelo. Kutenda kukamuratidza chibayiro. Wasethatha i-action. Akachitora danho. I-action yokukholwa. Danho raakatora rokutenda. Wabamba into leyana. Akabata chinhu chiya. Ayibone ngokukholwa. Chaakaona nokutenda. Wayinikela. Akachipira. Ekholwa. Achitenda. Ukuthi uThixo uyakwamukela lokho. Achiti Mwari achagamuchira ichi. Etshelwe yikukholwa kwakhe. Ataurirwa nokutenda kwake. Enikela. Achibayira kudaro. uThixo wamvumela. Mwari akamfadzwa nazvo. Haleluya. Uyathanda ukwamukelwa lawe? Unoda kugamuchirwawo newe? Kholwa kuJesu nam. Tenda kuna Jesu nhasi. uThixo wamvumela ke. Mwari akamugamuchira. Wasesithi Akachitiye ujaha lo, jaya iri, uAbela lo, baAbera ulungile igama lenkosi. Wakarurama. Sokudinga umuntu lapho ofuna ukulunga lapho. Pakutsvaka munhu anoda kururama panapa. Ukhona ofuna ukulunga la? Aripo anoda kururama panapa? Uyafuna ukulunga? Unoda kururama? Lalela. Teerera. Kholwa kuThixo. Tenda kuna Mwari. Namhla kuseni Nhasi mangwanani. veza ukukholwa. Buritsa kutenda kwako. Kwenza ukuthi umlimi athi uAbela ulungile. Zvakaita kuti Mwari ati Abhero akarurama. Namhlanje Nhasi na ususe endaweni kaAbela, wave panzvimbo yaAbhero. Kholwa. Tenda. Amen. Glory to God. Oh hallelujah. Amen. Uyafuna ukungcweliswa namhla? Unoda utsvene nhasi? Kholwa namhla. Tenda nhasi. Umlimi uzakuvumela. Mwari achakugamuchira. Uthanda ukwembeswa ngamandla kaMoya oNgcwele? Unoda kuombekwa nesimba roMweya Mutsvene? Kholwa. Tenda. Haleluya. Lo. Kholwa mhlobo wami. Tenda hama yangu. Ungakholwa, Ukatenda, uThixo uzakuvumela. Mwari achakugamuchira. Abe sesithi Ochiti lo ulungile lo. Ochiti uyu wakarurama uyu. Ngamanye amazwi, Namamwe mashoko, menzeleni akufunayo. Muitirei zvaanoda. Igama lenkosi malibongwe. Tinotenda. uThixo uzasenzele esikufunayo namhlanje. Mwari vachatiitira zvatinoda nhasi uno. Alubana liyabona ukuthi sisesimeni esinjani namhla. Dai muchiona kuti tiri pachimiro chakadii nhasi. uThixo ubhekele ukuthi izinto zenzeke namhla. Zamhla kazenziwa nguye, kuzenza wena ngokukholwa kwakho wena. Mwari vakatarisira kuti zvinhu zviitike, hazviitwe naiye, zvinoitwa newe nokutenda kwako. Namhla Nhasi uno zidalele wena okufunayo ngokukholwa. Amen. zvisikire iwe zvaunoda Hallelujah. norutendo rwako. Ufuna ukuphila? Unoda upenyu? Dala ukuphila kwakho ngokukholwa. Iwe ingosika upenyu hwako nokutenda. Ufuna umntwana? Unoda mwana? Kholwa ukuthi usunaye. Tenda kuti wave naye. Ufuna umsebenzi? Unoda basa? Kholwa ukuthi ususebenza. Tenda kuti wakushanda. Mana angitsho ukuthi kholwa ukuthi uza sebenza, kholwa ukuthi ususebenza. Havana kuti tenda kuti uchazoshanda, asi kuti tenda kuti wakutoshanda. Oh, siyambonga uThixo ngendaba yokukholwa. Tinotenda Mwari nenyaya yekutenda. Ukukholwa kwamthokozisa uThixo. Kutenda kwakafadza Mwari. Abendulo bathuswa ngakho. Vekare vakapupurirwa nako. NoAbela nangu. NaAbhero naye. uThixo wamvumela. Naiyewo akamugamuchira. Wasesithi Akachiti ulungile. wakarurama. Uyathanda umlimi omuze esitsho njalo kuwe? Unoda kuti Mwari vaunzwe vachitaura Veza izvozvo kwauri? ukukholwa njengoAbela. Buritsa kutenda kwako saAbhero. Haleluya. Amen. Nawe uThixo uza kutsho kuwe. Newe Mwari achataura saizvozvo kwauri. Athi Achati ulungile. wakarurama. Lalela sihlobo sami. Teerera hama yangu. Akakhethi isimo somuntu uThixo. Asarudze chimiro chomunhu Mwari. Verse 5. Ngokukholwa uEnoki wathathathwa angakuzwa ukufa. Kabe sabonwa ngokuba uThixo wabemthabathile. Engakathathathwa wavunyelwa. Kutsho ukuthi into lezi zifuna uvunyelwa. Amen. Wavunyelwa kwathiwa ulungile kuThixo. Amen. uAbela wavunyelwa. Amen. uEnoki wavunyelwa. Amen. Nawe namhlanje brother, nawe futhi namhla uThixo angakuvumela ukuthi ulungile. Amen. Nokutenda Enoki wakatorwa kuti arege kuvona rufu, akasavonekwa nokuti Mwari wakanga amutora, nokuti. Asati atorwa, wakapupurirwa. Amen. Wakapupurirwa. Amen. Kuratidza kuti izvi zvinopupurirana izvi, kuti kupupura ndokunotsvakika apa, kuti wakanga achifadza Mwari, wakanga Amen. achifadza Mwari. Yes. Rangarirai kuti Inoki ari kupupurirwa. Abhero wakapupurirwa. Antswabona futhi. Newe kana uchida nhasi ungapupurirwa Amen. nokutenda kwako. Haleluya. Amen. Oh, namhla umlimi usehlisela indaba emangalisayo. Nhasi Mwari vatiburutsira nyaya Le inoshamisa, ndaba yokukholwa nyaya yokutenda iza kwenza nawe uvunyelwe nguThixo. Ichakuita kuti newe upupurirwe. Khumbula phela, Rangarira ka, sisenyaweni zabahambayo. Tiri mutsoka dzevakafamba. Siyakhona kubandla lamazibulo, glory to Tiri God. kuendako kukereke yamatangwe Alotshiwe ezulwini. akanyorwa kudenga. Sibange khona, bazalwane. Ndo kwatiri kumhanyira nharidzano. Sijonge khona khona. Ndo kwatiri kumhanyira nharidzano. Bahamba ngokukholwa. Vakafamba nokutenda. Nathi sihamba Nesu ngokukholwa. tinofamba nokutenda. UThixo wabavumela. Mwari wakavapupurira. Waze watsho ukuba balungile ngenxa yokukholwa. Akasvikira pakutaura kuti vakarurama nemhaka yokutenda. Nathi namhlanje Nesu nhasi uno asilalameleni khona lapho. Ngatitakwairirei ipapo. Sifinyelele kuleso silinganiso. Tisvikirire pachiringaniso ichocho. Ukukholwa kwethu Kutenda kwedu kujabulisa uThixo. kufadze Mwari. UThixo asivumele, Mwari bazalwane. vatigamuchire, vatipupurire. Atsho athi, Ataure ati, laba ava balungile. vakarurama ava. Ngoba impalampala izakhala. Hungu, hwamanda icharira. Xa ikhala impalampala, Kana hwamanda ichirira, kuhlutha abalungileyo. kuchabvutwa vakarurama. Glory to God. Noma ingakakhali impalampala, Kunyange isati yarira hwamanda, kulokufa okuzayo kuno rufu runovuya okulanda bonke abantu abahlezi emhlabeni, runovinga vose vagere panyika, ngoba bonke abantu abahlezi ezweni nokuti vose vagere panyika bayazi ukuthi baza kufa. Vanoziva kuti vachafa. Lalela, mKristu. Teerera, muKristu. Nxa ukufa kufika, Kana rufu ruchisvika, akukuthole ulungile. ngarukuwane wakarurama. Haleluya. Amen. Glory to God. UThixo ekufakazele. Mwari akupupurire. Waze wavunyelwa, dadewethu. Ugamuchirwe, hanzvadzi. UThixo athi, Mwari ati, lo uvunyelwe lo. Oti uyu wapupurirwa uyu. Ulungile lo. Wakarurama uyu. Lalela, mzalwane. Teerera, mudikani. Kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo. Chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Sosifa ukufa kwabalungileyo. Wochifa rufu rwavakarurama. Ngiyabuza, Ndinobvunza, nxa u-Enoki wahamba kuThixo kana Inoki akaenda kuna Mwari evunyelwe, akapupurirwa kwathiwa ulungile, kuti wakarurama, nxa u-Abela wavunyelwa, kana Abhero akapupurirwa wathiwa ulungile, akanzi wakarurama, nxa bendulo bavunyelwa, kana vekare vakabvumirwa kwathiwa balungile, vakanzi vakarurama, manje kuthiwa basezulwini kuThixo. Iye zvino kuri kunzi vari kudenga kuna Mwari. Hey, manje abafa namhla ke, Vanofa nhasi ke, bangadlula lapha, vakapfuura papi? Baya ngaphi? Vanoenda ku? Angithi baya kubona lapha? Handiti vanoenda kune ivava? Siyahlangana labo, Handiti bazalwane. tinosangana navo here, vadikani? Sizafika ngokukholwa. Tichasvika nokutenda. Glory to God. Amen. Sihamba ngokukholwa. Tinofamba norutendo. Asihambi ngokubona. Hatifambi nokuvona. Tsho njalo ingoma yevangeli. Glory to God. Siyahamba ngokukholwa. Tinofamba nokutenda. Amen. Amen. Ukukholwa, Rutendo, sifuna ukumtshengisa uThixo tinoda kumuratidza Mwari ekukhonzeni kwethu, kuti size pakushumira kwedu, sivunyelwe nguThixo. Kuti tisvikire pakupupurirwa naMwari. Unoda here kupupurirwa naMwari? Ufuna yini kuvunyelwa nguThixo? Usapupurirwa namutungamiri. Ungavunyelwa ngumholi. Ah, usapupurirwa nevafundisi Ungavunyelwa ngabafundisi kana kuti vamwe vazvarwa. Kumbe abanye bazalwane. Tsvaka kufadza Mwari. Dinga ukujabulisa Haleluya. uThixo. Upupurirwe naMwari Uvunyelwe nguNkulunkulu kuti wakarurama. Ukuthi ulungile. Gara panyika Hlala lapha emhlabeni uchipupurirwa naMwari. Uvunyelwa nguNkulunkulu. Famba panyika Hamba lapha emhlabeni uchipupurirwa naMwari. Uvunyelwa nguThixo. Bereka vana vako Zala abantwana wakarurama. Ulungile. Wana mudzimai Thatha umfazi wakarurama. Ulungile. Iva mwana. Woba ngumntwana. Uchiteerera vabereki. Ulalela abazali. Wakarurama. Ulungile. Uchipupurirwa naMwari. Uvunyelwa nguThixo. Pakupedzisira, hama dzinodikanwa. Ekugcineni, zihlobo zami. Tichasvika, tichasvika. Sizafika. Kwakaenda vekare iva. Okwaya khona abantu abendulo. Zvinonzi neshoko raMwari. Kuthiwa ilizwi likaThixo. Bafa bekholiwe. Bakafa bose bachitenda. Bafa benze njani? Bakafa bose bachitenda. Bekholiwe. Bachitenda. Manje nxa bekholiwe. Kana vakanga vachitenda. Baze bafa. Vakasvikira pakunofa. Khathesi baseparadise. Iye zvino vari kuparadise. Lathi futhi madoda. Nesuwo futhi. Nanti ithemba esinalo. Leyi tariro yatinayo. Njengoba sikholwa kuKristu lo. Sezvo tichitenda kuna Kristu uyu. Nxa siphilile lapha. Kana tiri vapenyu panapa. Safa sikholiwe. Tikafa tichitenda. Sinethemba lokufika ebukhosini Tine bukaThixo. tariro yekunosvika muushe bwaMwari. Glory to God. Inkosi mayilibusise bandla likaMlimu. Ishe ngaakuropafadze sangano raMwari. Khonza uMlimu. Shumira Mwari. Ngoba likholwa. Amen. Nokuti uve mutendi. Ungabe ungawesonto elithile. Usava wechechi Ah. yakati kuti. Kholwa uThixo. Tenda kuna Mwari. Uvunyelwe nguye. Upupurirwe naye. Uthuswe ngokukholwa kwakho. Ugamuchirwe nokutenda kwako. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Verse 6. Kepha ngaphandle kokukholwa kungeke kwenziwa okulungileyo kuye, ngokuba ozayo kuThixo ngayekholwa ukuthi ukhona nokuthi uyakubavuza abamfunayo. Kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Ngaphandle kokukholwa Kana pasina kutenda uThixo kajabuli. Mwari haafari. Nxa ubuya kuye Kana uchiuya kwaari umoya kaMlimu uthi wona lapha mweya waMwari uri kuti panapa kumele uze ukholwa. unofanira kuuya uchitenda. Owakuqala Chokutanga kholwa ukuthi uThixo ukhona. tenda kuti Mwari aripo. Lapho kubuthene ababili noma bebathathu ngegama lami uthi uJesu ngikhona phakathi kwabo. Nokuti apo pakaungana vaviri kana vatatu muzita rangu ndiripo pakati pavo, ndiko kutaura kwaJesu. Uyakukholwa lokho? Unozvitenda here izvozvo? Uyakukholwa ukuthi inkosi la? Unozvitenda kuti Jesu ari panapa? Sokulungile kuwe ke phela. Zvatonaka kwauri kana wakadaro. Nxa ukholwa ukuthi uJesu ukhona, Kana uchitenda kuti Jesu aripo, already you have attracted the attention of glory. Watokwezva kubwinya kwaMwari. UMlimu sekuthalazile so. Mwari atokutokucheukawo. Sekubhekile ukuthi ufunani manje. Akutotarisira kuti uri kuda iye zvino. Nxa ukholwa Kana uchitenda uThixo ukholwa imagnet edonsa uMlimu abuye kuwe. Do you know that? Kutenda imagneti inodhonza Mwari kuti auye kwauri. Unozviziva izvozvo? UThixo uyakubheka kuphela Mwari anokutarisa bedzi kana ukadaro. Ngiyakutshela sihlobo sami. Ndinokuudza hama yangu. Lalela ngikutshele. Teerera ndikuudze. Veza ukukholwa namhla uzabonisa Buritsa kutenda kwako uchaona chishamiso Xa nhasi. ubuya kuMlimu kanje. Kana uchiuya kuna Mwari so Uya ukholwa ukuthi ukhona. uya uchitenda kuti aripo. Enhliziyweni yakho la Mumwoyo mako utshengisa ukuthi nimi ukukholwa. uratidze Mwari kutenda Ukuthi ukhona. kuti uripo. Ungavela utsho njalo. Ukangodaro bedzi kuti uThixo kasela choice. Mwari haachisina sarudzo. Sokumele akunike okufunayo. Ochitofanira kukupa zvaunoda. Nanti ilizwi likaMlimu. Iri shoko raMwari. Kungunaphakade Jehova izwi lakho limi ezulwini. Nokusingaperi Jehovha shoko ravo rimire nokusingaperi. Ufuna ulutho kuThixo namhla? Unoda kudaro Mwari akudaro. Uyaluthola ke khathesi. Unowana nhasi uno. Hallelujah. Glory to God. Uphendukile ezonweni. Ufuna uzalo olutsha. Unoda berekwa utsva. Uyaluthola usindiso namhlanje. Unowana kuporekwa kutsva nhasi. Ngoba ukholiwe phela ukuthi ukhona. Nokuti watenda kakuti uripo. Ungavela ukholwe. Ukangogara watenda bedzi. Ujabulise. Watomufadza. Ungamjabulisa. Ukamufadza. Uyadobha into oyifunayo akunike. Anononga chinhu chaunoda akupe. Ngeke abambe eceleni ubaba. Hayi. Mwari haazobati parutivi kwete. Kakunike ongakufuniyo. Hayi. Haangakupi chausingadi kwete. Buya ukholwa namhla ekuseni. Uya uchitenda nhasi mangwanani. Akudingi uchumayela 10 years. Hayi. Hakutsvaki kuparidza 10 years kwete. Ilizwi lakhe lona leli. Shoko rake irori. Malichunyayelwa kanje. Kana richiparidzwa kudai. Liyavela. Riri kutogovera. Umlimi ulapha so. Mwari ari panapa so. Lezinto esizifunayo. Nezvinhu zvatinoda. Nxa ubuya kuye, kana uchiuya kwaari, nxa usithi uyamkholwa, kana uchiti unongomutenda bedzi, uThixo uyabona ukuthi ungikholiwe. Anobva angoona kuti wanditenda uyu. Into elandelayo, chinhu chinotevera, dobha isipho sakho, anonhonga chipo chako, akunike. Ochikupa. Kuthiwozayo kuThixo, zvanzi unouya kuna Mwari, wayekholwa ukuthi ukhona, unofanira kutenda kuti iye uripo, nokuthi uye kuti uyabapha abamfunayo umvuzo wabo. Unovapa mubayiro wavo. Oh dadewethu, hama hanzvadzi, uzaphuma uyiphethe into oyifunayo. Uchabuda wakatakura chaunoda. Lamhla uzaphuma unothile. Nhasi unobuda wakapfuma. Angikhulumi ngemali. Hatitauri nemari. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Vakaropafadzwa vane nzara nenyota yekururama nokuti vachagutiswa kwazvo. UThixo uzakunika namhla. Mwari achakupa nhasi. Ngokukholwa lokhu, nokutenda uku, ngamanye amazwi, namamwe mashoko, umlimi uyaqhubela abantu. Mwari ari kugamuchidza vanhu. Namuhla, nhasi uno, khonapha kona, ipo panapa. Eyi, ah, yikho ubuyile mani. O, ndosaka wabuya ma. Umlimi usokhathesi ngentshumayelo yonale. Mwari izvozvi neshumiro ino. Owakuthandazela endlini yakho ungakuthola lamuhla umlimi uzothi so. Chawainamatira mumba mako usingachiwani, nhasi Mwari ari kuti so. Sizonikwa. Tauya kuzopiwa. Sizoqhutshelwa. Tauya kuzogamuchidzwa. Ukhona ukuthi umlimi ulapha. Uri kutenda kuti Mwari ari panapa. Thatha-ke konke khona. Tora ke izvi. Uyabapha umvuzo. Unovapa mubayiro. Lokhu abakufunayo bayakuthola. Pane zvavanoda vanozviwana. Ngamanye amazwi, ababuya kuThixo kababuyelize. Nemamwe mashoko, vanouya kuna Mwari havauyi pasina. Asifunde futhi uverse 6. Kepha ngaphandle kokukholwa kungeke kwenziwe okulungileyo kuye, ngokuba uzayo kuThixo ngaekholwa ukuthi ukhona nokuthi uyakubavuza abamfunayo. Amen. Kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Ngale kwabaseRoma 10 verse 17, ukuzwe lapha sikusize ngomoya kamlimi. Timbokubatsira apa pana vaRoma chapter 10 verse 17. Ulalele. Unzwe zvinotaura mweya waMwari. Ukuthi isimo sezinto sinjani khathesi khona la. Kuti chimiro chezvinhu chakamira sei ipo pano pakati pedu. Awuzwe lapha mzalwane othandekayo. Imbonzwa panapa mudikani anodikana. AbaseRoma 10 verse 17. Kuna vaRoma 10 17. Njalo ukukholwa kuya ngokushunyayezwa. Amen. Ukuthi ukushunyayezwa kungezwi likaThixo. Amen. Naizvozvo kutenda kunovuya nokunzwa, nokunzwa kunovuya neshoko raKristu. Amen. Mina lo mzalwane, ini namutungamiriri wangu, siyalishumayeza ilizwi likaThixo. Tinokuparidzirai shoko raKristu. Ngamanye amazwi, namamwe mashoko, ukukholwa kwenu sokuvusiwe yikutshunyayezwa so. Kutenda kwenyu kwamutswa nokuparidzirwa. Hallelujah. Glory to God. Njalo ukukholwa kuya ngokushunyayezwa. Kutenda kunouya nokuparidzirwa. Bala futhi verse 17. Verse 17. Naizvozvo kutenda kunovuya nokunzwa. Uyabona? Nokunzwa kunovuya neshoko raKristu. Anjezwa. Kade ukukholwa kuya ngokushunyayezwa. Kutenda kunovuya nokunzwa. Ya, wanzwa. Pane zvawanzwa. Uzvile. Chinguri chatatanga. Pane zvawanzwa. Sitarisire kuno kuzvileyo. Have you heard anything since the beginning of the preaching? Kukhona inokuzvileyo kusukisela siqalisa ukuchumayela. Lalela ngikutshele. Teerera ndikuudze. Ukukholwa kwakho sokuvukile ke khathesi. Kutenda kwako kwatomuka iye zvino. Amen. Glory to God. Ukukholwa kuya ngokushunyayezwa. Kutenda kunouya neshoko raKristu. Kuthi ukushunyayezwa kungezwi likaThixo. Amen. Kuparidzirwa kunouya neshoko raKristu. Asikhulumi inganekwane. Hatisi kuparidza ngano. Asixoxe kwangakithi. Hatisi kukurukura zvokwedu. Silishumayeza ilizwi likaThixo. Tiri kukuparidzira shoko raKristu. Ukuze ukukholwa kwakho kuvuke. Kuti kutenda kwako kumuke. For the past 20 minutes. Pa 20 minutes dzapfuura idzi. Sesilokhu sichumayela lapha. Tichingoparidza panapa. Sichumayela lapha. Tichiparidza panapa. Sikutshela ukuthi. Tichikuudza kuti. Dala isimanga sakho ngokukholwa. Sika chishamiso chako norutendo. Dala ukuphila komzimba wakho ngokukholwa. Sika kupora kwomuviri wako nokutenda. Dala usindiso lwakho ngokukholwa. Sika ruponeso rwako nokutenda. Lona lelo iroro ilizwi likaThixo. Iroro shoko iroro nderaKristu. Awuzwe lokhu mzalwane. Imbonzwa izwi ama. Izwi likaThixo liphilile. Shoko raKristu ibenyu. Linamandla. Rine simba. Libukhali ukudlula inkemba esika nhlangothi zombili. Rinopinza rinocheka kupfuura panonocheka mativi maviri. Lihlaba kuze kwahlukanisa umphefumulo nomoya. Rinobaya kusvika panoparadzana moyo nomweya. Amalunga nomkantsha. Rinotonga mufungo nendangariro Lizwisisa ukucabanga nokuzindla kwenhliziyo. Rinotonga mufungo nendangariro dzomoyo. Khathesi so Iye zvino izvi selisebenzile ilizwi likaMlimu. Ratoshanda shoko raMwari. Selikusebenzile. Ratokushanda. Selikuvusela ukukholwa. Ratokumutsira rutendo. Ukukholwa kwakho manje. Kutenda kwako iye zvino. Sekubona into othi uyifuna uthi Kwakuona chinhu chaunga uchida kuti hecho. Hallelujah. Glory to God. Lalela ke. Teerera ka. Thatha Tora ngokukholwa. nokutenda. Thatha ngokukholwa. Tora nokutenda. Yelula isandla sokukholwa. Tambanudza ruvoko rwako nokutenda. Uthathe ezwini likaThixo. Utore mushoko raMwari. Hallelujah. Glory to God. Oh, siyambonga uThixo ngendaba yokukholwa. Tinovatenda Mwari nenyaya yokutenda. Ake sibone omunye Ngatimboonai mumwe kuMateyu kuna Mateo chapter 8. chapter 8. Hallelujah. Mateo chapter 8. Matthew chapter 8. Matthew chapter 8. Hallelujah. Nangumuntu madoda Hoyu munhu varume njengawe nami sekweneni sibona indaba yokukholwa ngaye tibona nyaya yekuti lokuthi wakholwa kubani kuti wakatenda kunani lawe kumele ukholwe kubani. newe unofanira kutenda kunani. Asambe sonke kuMateyu 8 Handimboindai pana Mateo 8 verse 5. paverse 5. uJesu sengenile eKapernaum kweza kuye induna yekhulu imncenga ithi, Nkosi, inceku yami ilele ekhaya inobupharaliyo ihlupheka kakhulu. Verse 8, verse 5 and 6. Wakati apinda Kapernaume, mumwe mukuru wezana akauya kwaari akakumbira zvikuru kwaari achiti, Ishe, muranda wangu uvete kumba akafa mitezo, asi unotambudzika kwazvo. Uyabona ke Unoona ka nansi induna yekhulu woyu mukuru wezana, inkalakatha yesotsha leli woyu mukuru wemasocha uyu obheka amasotsha angu-100 ari kutarisa masoja ane zana, ya ngoba amasotsha afakiwe ngama-regiments atshiyeneyo nokuti masoja akaiswa nemarenjisi avo akasiyana ngensuku zonezo. Nemazuva iwayo. Nangu umuntu wezizwe bakithi, Woyu munhu wemarudzi, ayisuye la mjuda lo, haasi muJudha uyu, kasuye la mu-Israyeli, haasi muIsraeri, ngumhedeni, muhedheni ngumhambuma lo, uyu muhambuma muhedheni, kanasabelo ezithembisweni zikaMlimu. Haana kana mugove muzvivimbiso zvaMwari. Lo Uyu ungenye iklasi leyana eyatshiwo kumama lwana we-Syrophoenician woman, kwathiwa angeke ngithathe ukudla kwabantwana ngikunike ezinjeni. He is part of that class. Ndouyu wevamwe veklasi wemai vaya vakanzi handingatori kudya kwevana ndichikupai mbwanana. Ngabantu abangela Thixo, Vanhu vasina Mwari. Kodwa nangu, Asi hoyu, nangu, hoyu nangu uyafika lapha ari kusvika pana uzokhuluma lo Jesu. Auya kuzotaura naJesu. Ngileqiniso lokuthi Ndine chokwadi chokuti wayesezwile ngodumo lukaJesu. Wakanga anzwa nezvembiri yaJesu. Oh haleluya. Wayesezwe ngobani? Wakanga anzwa nani? NaJesu. Wathi lami lwami uhlupho ngizaluhambisa khonani. Akati neni dambudziko rangu ndichariendesa ikoko. Kutsho ukuthi Zvinoreva kuti esizwa achinzwa bemfakazela zvichimupupurira besithi vechiti amalephero ahlanziwe, maperembudzi anatswa, wakholwa. Akatenda. Wathi besithi Vakati vachiti kulesiphofu ade sihlala laphana, kune bofu ranga richigara payapo, sesibona. Raakuona. Saboniswa mbani? Rakaoneswa naniko? Wathi nguJesu. Vakati ndiJesu. Wakholwa. Akatenda. Izitshotshe ezasukumayo Zvirema zvakasimuka ezakulindawo eKapernaum. Zvenzvimbo iyi paKapenaume. Oh lalela wena, Teerera iwe. Into ezenziwe eKapernaum lapha, Zvakaitika paKapenaume zafika endlebeni zakhe, zvikasvika munzeve dzake, wazikholwa. Akazvitenda. Yikho laye Ndokusaka naiye ubonisa ukukholwa kwakhe. Ari kuburitsa kutenda kwake achikuratidza pachena. Lizwe, zithandwa zami. Inzwai, vadikani vangu. Khangele, veza ukukholwa. Tarirai achiburitsa kutenda. Ubufakazi abuzwileyo. Uchapupu hwaka. Ngodumo lukaJesu. Nembiri yaanzwa yaJesu. Ukuthi Nokuti uhamba njalo esenza ukulunga. Akanga achifamba achiita zvakanaka. Philisa bonke abakhwelwe uSathane. Achiporesa vose vakanga vakamanikidzwa Ngokuba nadhiabhorosi. uThixo wabe naye. Nokuti Mwari wakanga ainaye. Iziphofu ziyabona. Mapofu anoona. Amalephero ayahlanzwa. Vane maperembudzi anonatswa. Abangakhulumiyo bayakhuluma. Vanotaura, vasingatauri vanotaura. Izitshotsha ziyasukuma. Zvimhetamakumbo Thula dzinosimuka. wena, thula. Labagoba imhlane bayalulama. Nevakaonyana vanotatamuka. Abafileyo uJesu uyabavusa lo. Vakafa Jesu achivamutsa. Labangcwatshiweyo, Lazaro wafika wathi, "Lazaro, phuma," baphuma. Nevakanga vakavigwa saRazaro akasvika akati, "Razaro, buda," akabuda. Indaba zikaJesu, glory to God, ivangeli likaJesu walizwa ngobufakazi. Angena kuye. Ubufakazi, intshumayelo yafika kuye ngendlela yokulandiselwa ngabantu okwenzeka izinto khona, wababona abanye kwakhona. Ngiyakholwa lokho. Amen. Wabona, wezwa, ngoba phela lisotsha lazi lapha lalaphana, bayakwazi kulesitshotsha esihlala lapha laphana kulalokho, njengomuntu okhangeleyo umuzi. Kodwa uyazi mani, abanye wababona ukuthi isiphofu esasihlala lapha asisekho, kasisaceli imali. Imagine, isitshotsha esasihlezi phezu kwenyawo kasisahlalanga phezu kwenyawo. Ungaphi? Sesebenzi. Amen. Ukhona lana oyehamba ekhuluma ngamasayini, kodwa khathesi sekhuluma lawe, axoxe lawe engaphakamisanga sandla. Wathi, "Lithini lina?" Bathi, "Nembebebe futhi sezikhuluma, abangezwayo bathini?" Bayezwa. Manje wathi, "Kwenze njani?" Bathi labanamadimoni futhi imoya emibi iphumile. Iphumile. Glory to God. Amen. Kwenze njani? Zvaita sei? NguJesu ofikileyo ekhaya. Amen. Wasesithi, kutsho ukuthi lo hlupho lwami lo mfana lo Glory to God. ogulayo lolu luyaphela phela. Amen. Uyezwa? Unonzwa? Nxa esitsho njalo so Achidaro so ukukholwa kwakhe sekuvukile. Rutendo rwake rwamuka. Solubona ngale kokugula. Akuona uko kokurwara uko. Sekubona ukuphila kwenceku yakhe. Akuona kupora kwomuranda wake. Ubaba lo Baba ava sekholiwe. Watenda imbodzwai. Ngamanye amazwi, bazalwane, Namamwe mashoko, ujaha lakhe, inceku yakhe, sivele isiphilile. Muranda wake watopora. Inzwai apa, vadikani, uyu murume uyu wakati achinzwa shoko raMwari, achinzwa mbiri yaJesu, achinzwa mutauro wokufamba kwaJesu achiita zvakanaka, mashoko iwayo akasvika kwaari. Akati asvika kwaari, akaatenda. Atenda kudaro, rangariraika, akanga ari mukuru wezana, akanga ari socha, zvinoreva kuti waiziva zvaiitika munharaunda. Wakanga akuziva kuti apo pagere chirema, apo pane bofu, apo pane akapetana, apo pane unotambura nenhamo yake yakati nokuti. Akanzwa kuti uye chirema wasimuka, anga akagara pamusoro pemakumbo ake atatamuka, wasimuka, wafamba. Uye anga achitaura nemasaini, uye uyu akutaura nenzwi. Bazalwane. Uye anga asinganzwi nenzeve akunzwa. Uya anga akapunyana mutezo wasimuka, akufamba. Musana. Akati, o musana wanga akakotama uyaya, akati, a mapofu zvaakuona uyu. Nomurume uyu, dambudziko rangu rapera. Yes, man. Rutendo rwake rukapinda. Amen. Rukamuti, ane yangu nhamo yapera apa. Pakarepo akava norutendo rwokuti nomuranda wangu kumba uku watopora. Usuka phansi esekholiwe. Anobva ipapapo atotenda. Amen. Glory to God. Usuka siya kuJesu. Anosvika kuna Jesu. Sekwazi ukuthi ngingamshica kuphela. Achingoza ndikangomunomuwana chete. Ngingafika kuphela. Ndingangosvika chete. Inceku yami yaphila. Ah, muranda wangu wapora chete. Nxa ehamba emzini laphana, Achifamba muguta muya umu, edinga uJesu. Achitsvaga Jesu. Zwana ngikutshele. Inzwa ndikuudze. Wayesekholiwe khona pha. Wakanga atotenda ipo payapa. Esithi ngathi ungaphi kanti? Achiti ari kupiko? Ngifuna inceku yami ihliphile. Ndoda kuti muranda wangu abva apora. Uyazi, Unoziva, wakholwa, akatenda, wagcwalisa umbhalo akazadzisa murugwaro. Ukuthi oza kuThixo Zvanzi unouya kuna Mwari wayekholwa unofanira kutenda ukuthi ukhona, kuti iye uripo. Amen. Amen. Nokuthi Nokuti uyabapha umvuzo kuti unovapa mubayiro laba wavo abakholwayo laba. Ivava vanotenda. Wafika kuye, Akasvika kwaari, inceku yakhe yabubula, muranda wake ari kugomera uku, yena ukukholwa kwakhe iye kutenda kwake sokumtshelile, kwatomuudza, sokumbonela ukuphila, kwatomuonera, sokusithi kuye, wakuti kwaari, umtshele aphile, muudze apore, umtshele aphile, muudze apore, khuluma uzaphila. Taura apore. Uyesu ukukholwa Unonzwa rutendo kuyikubona okungabonwayo, kuona zvisingaonekwi. Umfana wakhe lwana, isisebenzi sakhe, Uku mufana wake usingashandi wake uya kasambone segula, hayi. Haachamuona achirwara kwete, Usembone sevukile, ari kumuona amuka, usembone semthuma futhi. Ari kumuona akumutuma futi. What joy filled his heart! Ah, mufaro wakazadza mumwoyo make. Esithi yena, Achiti iye, lamhla inceku yami isiphilile nhasi namhla. Muranda wangu apora. UJesu ngulo. Jesu ndiye uyu. Namhla uhlupho lami Ah, luphelile. nhasi dambudziko rangu rapera. Uyabona ukuthi kumele ubuye kule simo esinjani? Unoona kuti unofanira kuuya nechimiro chakaita sei? Buya usithi, Uya uchiti, "Ehe, ekani, namhla sengifikile kumlimi, nhasi ndasvika kuna Mwari, izono zami ziyathethelelwa, zvivi zvangu zvinoregererwa, ngiyathola ubungcwele namhla, ndinowana utsvene nhasi, namhla ngiyembeswa kuphela nhasi ngamanzi kamoya." ndinoombekwa nhasi nesimba Wena roMweya Mutsvene. ogulayo, Iwe unorwara, uthi namhla ngiyaphuma ngiphilile. Unobva wangoti nhasi ndobuda ndapora. Yeza njalo lindoda kumlimi le. Akaita saizvozvi murume uyu. He came with hope in his heart. Akauya netariro mumwoyo make. Amen. Glory to God. Hallelujah. Amen. Sengathi ngiyambona Ah, sendinomuona emqonda, amunanga Jesu, esithi kuye, achiti kwaari, Verse 6 ithi, "Nkosi, inceku yami ilele ekhaya inobupharaliyo, ihlupheka kakhulu." Akati, Yes, brother. "Ishe, muranda wangu uvete kumba akafa mutezo, asi unotambudzika kwazvo." Induna, or rather, verse 7, uJesu wathi kuyo, "Ngiyakuza ngiyiphilise." Jesu akati kwaari, "Ndichavuya ndizomuporesa." Lalela ke, verse 8, induna yekhulu yaphendula yathi, "Nkosi, angifanele ukuba ungene endlini yami. Yitsho ilizwi nje, inceku yami yakuphila. Nami ngingumuntu ophansi kwamakhosi, nginamabutho aphansi kwami. Ngithi kulo, 'Hamba,' ahambe. Ngithi nakomunye, 'Woza,' eze. Ngithi nasencekwini yami yona legulayo, Nkosi, yenza lokhu, ikwenze." Uyakuzwa lokho? Mukuru wezana akapindura akati, "Ishe," oh, verse 7, sorry. Akati kwaari, "Ndichauya kuzomuporesa." Mukuru wezana akapindura akati, "Ishe, handina kufanira kuti mupinde mumba mangu, asi taurai henyu shoko rimwe chete, muranda wangu uchapora. Amen. Nokuti nenivo ndiri munhu unorayirwa, ndina varwi pasi pangu. Ndinoti kuno mumwe, 'Enda,' unoenda. Kuno mumwe, 'Vuya,' unovuya. Amen. Nokuno muranda wangu, 'Ita chichi,' unoita." Uyabona, mzalwane? Unoona, mudikani? Akubone lindoda. Imboona uyu murume. Igcwele ukukholwa. Akazara nokutenda. Uphakanyiswe yikukholwa. Asimudzwa nokutenda. Sefikile kuThixo. Asvika kuna Mwari. Ugcwele ukukholwa. Akazara nokutenda. Nkosi, Ishe, inceku yami yagula, iparalyzed ngikhaya, muranda wangu unorwara avete kumba, futhi uyahlupheka too much. Zvakare unotambudzika zvikuru. UJesu abesesithi, Jesu akachiti, "Ya, ngizabuya ngizomphilisa." "Ndichauya kuzomuporesa." Wahle wathi yena, Akauya akachiti, "Hayi, Nkosi." Akati, "Kwete Ishe, kwete Ishe." Baba. "Kwete baba." Zwana lapha, Nkosi. "Inzwai panapa. Angifanele ukuthi wena ungene endlini yami. Handina kufanira kuti mupinde mumba mangu. Yitsho izwi kuphela. Taurai shoko henyu. Inceku yami esendlini leyana, Muranda wangu, inceku yami eparalyzed yona leyana, muranda wangu uchapora. Inceku yami eparalyzed yona. Muranda wangu iye uya akaunya ari paralyzed. Inceku yami esendlini yona leyana. Iye uya ari mumba iye. Wena ungakhuluma kuphela. Iwe ukangotaura bedzi. Utsho ilizwi ukhona. Ukongotaura shoko bedzi uri panapa. Endleleni khona apha Jesu. Pano panzira panapa. Kuyalunga Jesu. Zvinonaka Jesu. Jesu ngikutshele kuyalunga. Jesu ndinokuudzai zvinonaka. Inceku yami izaphila. Muranda wangu uchapora. Oh, hallelujah. Amen. Usebenzisani umuntu lo? Ari kushandisei munhu uyu? Ukukholwa. Ari kushandisa kutenda. Hallelujah. Amen. Uthi yena. Anoti iye. Lami neni ngingaphansi kwamakhosi. Ndiri pasi pevakuru vangu. Ngiyawalalela engekho. Ndinovateerera vasipo. Hey. Uyamuzwa? Unomunzwa? Uthi ngibalalela bengekho. Ndinovateerera vasipo. Bayakhuluma. Vanotaura. Ngilalele mina. Nditeerere. Lami ngiyakhuluma. Neni ndinotaura. Ngilalelwe mina. Nditeererwe ini. Ngithi yenza lokhu. Nditi ita ichi. Ilizwi lami. Shoko rangu ligijimisa indoda rinomhanyisa murume liyekwenza ilutho ngingekho mina anoita chinhu ndisipo ini ngisele ngime one place ndakamira panapa kodwa yena ilizwi lami limtshova ayekwenza asi shoko rangu rimusunde anoita ngikhuluma futhi le nceku yami Jesu ndinotaura kunyange nokumuranda wangu ngithi yenza lokho nditi ita chichi isukume ikwenze asimuka achiite manje nawe Jesu newe Jesu ukukholwa rutendo wamtshela kwakamuudza kuti lizwi lakhe leli kuti shoko rake angalikhuluma kuphela akaritaura liyaphilisa inceku rinonoporesa muranda wangu. Oh, hallelujah, glory to God. Kanti wenza umbhalo lubaba nyambera ari kuita rugwaro baba okuzihlabelelo rokuna mapisarema uyathuma izwi lakhe abaphilile anotuma shoko rake avaporese abakhulule emigodini yabo avasunungure pamanikidzwa kwavo. Khangela, khangela, khangela. Tarisa. Uyambona lubaba? Unovaona baba? Umi lapha. Ukamira pana. Ugcwele ukukholwa so. Akazara nokutenda kudai. Lalela man. Teerera man. Lo baba lo. Uyu baba uyu. Ukukholwa kwakhe. Kutenda kwake. UJesu. Jesu wamvumela akamupupurira. Ya ulungile ndoda. Kuti hawa akarurama uyu. Ngubani ungantshela ukuthi sokuseleni la? Ndiani angandiudza kuti kwasara chii chasara? Sokuseleni la? Chii chasara apa? Sekholiwe. Atenda. Sevunyelwe. Agamuchirwa. Okuseleyo kwenzani? Chasara chii? Ukuphila kwenceku yakhe. Kupora kwomuranda wake. Yiko sokusele kuphela. Ndo chasara bedzi. Khuluma izwi kuphela. Anotaura shoko bedzi. Inceku yami izaphila. Muranda wangu achapora. Hallelujah. Glory to Verse God. 10. uJesu esizwa lokho wamangala wathi kwabamlandelayo ngiqinisile ngithi kini angizange ngifumane ukukholwa okungaka nakwaIsrayeli. Ngithi kini abaningi bayakuza bevela empumalanga nasentshonalanga bacambalale noAbrahama noIsaka noJakobe embusweni wezulu, kepha abantwana bombuso bayakulahlela ebumnyameni obungaphandle, koba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Jesu akati achinzwa izvozvo akashamiswa akati kuna vakanga vachimutevera, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handina kutongoona kutenda kwakadai kunyange pakati pavaIsraeri. Ndinoti kwamuri, vazhinji vachauya vachibva kumabvazuva nokumavirira, vachigara naAbrahama, vachagara naAbrahama naIsaki naJakobho muvushe bwokudenga. Asi vanakomana vovushe vachabudiswa kurima rokunze, apo pachava nokuchema nokugeda-geda kwameno. Nangu Jesu. Hoyu Jesu. Sezwa amazwi enduna yekhulu. Anzwa mashoko omukuru wezana. Uthe wezwa uJesu. Akati achianzwa Jesu. Wamangala. Akashamisika. Hallelujah. Amen. Wamangala. Akashamiswa. Namhla umangalisa uThixo nguwe. Nhasi anoshamisa Mwari ndiwe. Unokukholwa. Unako kutenda. Uyakholwa. Unotenda. uThixo uyamangala ngokukholwa. Mwari anoshamisika nokutenda kwako. Khangela kunduna le. Tarisa kumukuru wezana uyu. uJesu uthi yena. Jesu anoti iye. Esizwa undoda lwekhuluma. Achinzwa murume uyu achitaura. Wamkhangela. Akamutarisa. Wamangala. Akashamisika. Waze wathi la kwaIsrael akula kukholwa okunje. Kusvikira ati handina kutomboona kutenda kwakadai kunyange napakati Uyabona paIsraeri. ukukholwa ukuthi sekwenzeni? Unoona kuti kutenda kwaitei? Ukukholwa sokudiliza umduli owahlukanisayo. Kutenda kwaparadza Amen. mudhuri unoparadzanisa. Obekuvalile sokuwile. Zvanga zvakavhara Yes. zvawa. Kuchithwe yikukholwa, amen. Zvadhirizwa nokutenda. Usezuza ade ngambelanga akuzuze. Akuwana zvaanga asingafaniri kuwana. Okufanele abantwana bakwaIsrayeli kuphela. Zvakanga zvakafanira vana vaIsraeri bedzi. Kodwa now Asi iwozvo sejabulisa uJesu. Afadza Jesu. UThixo semangele ngaye. Mwari washamisika naye. Ngamanye amazwi, Namamwe mashoko, ukukholwa sekwenze uThixo wamthusa ke. Kutenda kwaita kuti Mwari amugamuchire. Ngamanye amazwi, Namamwe mashoko, sevunyelwe nguThixo lo. Namamwe mashoko, apupurirwa naMwari uyu. Lo Uyu. UThixo sevumile. Mwari wamugamuchira uyu. Lobe ngumhedeni. Nyangwe ari muhedheni. Umphilisele umntanakhe. Amuporesere munhu wake. Noma engasiyo kwabantwana bakwaIsrayeli. Kunyange asiri worudzi rwokwaIsraeri. Sevunyelwe. Wapupurirwa. Sevunyelwe lo. Wapupurirwa uyu. Sengathola izinto zakwaIsrayeli lo. Angachiwana hake zvinhu zvokwaIsraeri. Nawe mhlobo wami. Newe hama yangu. Ngokukholwa. Nokutenda. Sungathola into yasezulwini khathesi. Ungachiwana chinhu chokudenga namanje. Suvunyelwe. Wapupurirwa. Swamkelekile. Wagamuchirika. Okuvimbezelayo kusukile. Chinodzivirira chabviswa. UThixo sevumile. Mwari wabvuma. Ngendaba yokukholwa, haleluya. Nenyaya yokutenda. Ake Glory to sizwe God. ukuthi kwase kuthiwani. Hatinzwei kuti zvikachinzii. Verse 13, uJesu wathi enduneni yekhulu, hamba, haleluya. Amen. Akube kuwe njengokukholwa kwakho. Amen. Inceku yayo yaphila khona ngaleso sikhathi. Amen. Zvino Abantu Jesu bonke mabathi amen. Amen. Gama lenkosi malibonge. Zvino Jesu akati kumukuru wezana, enda uitirwe pawatenda napo. Haleluya. Glory to God. Muranda wake akapora Hallelujah. nenguva iyo. Ah, amen. Amen. UJesu ke Jesu ke ukhangele phela izinto. Akatarisa kazvinhu. Usejabulile. Afara. Umangele ngokukholwa. Washamisika nokutenda. Sevunyelwe. Wagamuchirwa. Bazalwane, nansi into oyifunayo mna mzalwane, namuhla uyayizuza lapha. Hechi chinhu chaunoda Khangela, khangela, khangela. Tarira. Ubaba lo Baba usevunyelwe. Wagamuchirwa. Sokuright. Zvanaka. UJesu kakusadingi ukuthi aye endlini. Hazvichatsvaki kuti aende kumba uyu Jesu. Uzakhuluma ilizwi kuphela. Uchangotaura shoko bedzi. Ukukholwa lokhuyana. Kutenda kuya. Sokusebenzile manje la. Kwashanda manje. Oh, hallelujah. Glory to God. Inceku yakhe Muranda wake seyiphilile. Watopora. UJesu uthi kuye, Jesu unoti kwaari, hamba ke baba. Enda. Ah, Glory to God. ngamanye amazwi, Namamwe mashoko, kuphelele. Zvapera. Ngamanye amazwi, Namamwe mashoko, uthi sokulungile. Zvanaka. Sukholiwe. Watenda. Sengivumile. Neni ndakugamuchira. Nawe suvunyelwe. Newe wapupurirwa. Wasesithi, Akachiti, hamba. Enda. Akube kuwe njengokukholwa kwakho. Enda uitirwe pawatenda napo. Haleluya. Kuthiwa ke Zvikachinzi, inceku yakhe muranda wake yaphila ngaleso sikhathi. Muranda wake akapora nenguva iyo. Lami Ne angifuni ukudlulwa yilesi sikhathi. Handidi kupfuurwa nenguva iyi. Lawe Newe ungafuni ukudlulwa yilesi sikhathi. Usada kupfuurwa nenguva iyi. Ilizwi lithi, Shoko rinoti, hamba ke, enda, akube kuwe njengokukholwa kwakho. Uitirwe sepawatenda napo. Induna leyana, Mukuru uya, inceku yaphiliswa ngaleso sikhathi. Muranda wake akaporeswa nenguva iyo. Lawe Newe ngalesi sikhathi, nenguva iyi, uThixo uthi, Mwari unoti, hamba, enda, akube kuwe njengokukholwa kwakho. Itirwa sepawatenda napo. Ungasadlulwa yilesi sikhathi. Usapfuurwe nenguva iyi. Ngoba lesi sikhathi ngesakho. Nguva iyi ndeyako. Esenduna yasadlula. Yemuranda uya yomukuru wezana yakapfuura. Lesi sikhathi ngesakho. Iyi nguva ndeyako. Ya. Yes. Lesi Iyi ngesokuzuza. Ndeyekuwana. Lesi Iyi ngesakho. Ndeyako. Lesi Iyi ngesokuphiliswa. Ndeyekuporeswa. Lesi Iyi ngesokusindiswa. Ndeyekuponeswa. Lesi Iyi ngesokulanyulelwa. Ndeyekurandutsirwa. Lesi Iyi ngesokuqedelwa zonke inhlupho. Ndeyekupedzerwa nhamo dzese. Lesi Iyi ngesokuphendulwa kwemthandazo yenu lonke la. Ndeyekupindurwa nemunamato yese. Akube kuwe njengokukholwa kwakho. God, ngazive kwauri sokutenda kwako. Lalela mzalwane. Teerera mudikani. Namhlanje Nhasi uno ungabhekela okunye futhi. Usatarisira chimwe. Thatha. Tora. Akube kuwe njengokukholwa kwakho. Ngazive kwauri sokutenda kwako. Itirwa sepawatenda lapho. Lapho khonokho kukholiweyo sokunjalo. Zvawatenda izvozvo zvava saizvozvo. Khonokho ukuthi wena yikho. Izvozvo zvauri kuti ndizvo. Khonokho kade ukufuna. Izvozvo zvawanga uchida. Khonokho kade ukubhekela. Zvawanga wakatarisira. Hamba. Enda. Akube kuwe njengokukholwa kwakho. Uitirwe nepawatenda napo. UMlimu sekwenzile. Mwari wakuitira. UJehova sesebenzile. Jehovha washanda. Ngoba wawuveze ukukholwa. Nokuti newe wabudisa kutenda kwako. Ukukholwa. Kutenda. Kuvunyiwe nguThixo. Kwagamuchirwa naMwari. Kwanyukelwe nguSomandla. Kwagamuchirwa Akube nowabasiba kuwe njengokukholwa ngazvive kwakho. kwauri sepawatenda napo. Siyakubonga Baba. Glory to Siyakubonga ngokukholwa. Nampa abantu bakho bakholiwe. Thixo sivumile izwi lakho. Ukhulumile. Uchumayelile Baba. Ulilethile izwi lokukholwa usenzele ukuthi sikholwe ukuze senzelwe njengokukholwa kwethu. Hlangana nathi sonke Baba ezindaweni zonke. Nxa siguqayo manje Baba sonke sithatha lokho esikukholiweyo. Baba wami ngiyabonga ngoba suphilisile suvusile nabalele emibhedeni suphilisile msindisi nabade befa inhlangothi sebephilile iziphofu seziphilile abangakhulumiyo besebekhuluma Thixo nabangezwayo sebesizwa nabayizoni baba susindisile sungcwelisile swembese ngamandla kamoya oyingcwele Thixo ngiyabonga imisebenzi emkhulu osuyenzile namhlanje kuseni igama lakho libongwe ngoJesu ominjalo kuze kube phakade amen. Asikhulekeni simbonga uThixo ngokukholwa. Hamba akube kuwe njengokukholwa kwakho.